Tumis labu siam, toge, dan tempe. Panaskan minyak. Tumis bawang merah, bawang putih yang sudah diiris. Tumisnya sampai setengah layu. Tambahkan tempe. Masak sampai tempe warnanya agak kekuningan. Setelah itu masukkan labu siam, tambahkan air. Masak sampai labu siamnya agak lembek. Masukkan toge, irisan cabai dan tomat, aduk sampai rata. Terus tambahkan kaldu jamur, garam, penyedap rasa, saus tiram. Aduk sampai bumbu tercampur rata. Masak sampai togenya agak layu. Selesai, siap disajikan. Bye.